Manipuri Wari Pambi Channel Tabiri Bapumna Makku Amuhana Taram Noksari Ngasisu myamgi ngaihak pothanarbagidamak anouba warimacha ama uduna laksari warimacha sigi maming Halakpa haribu warimacha sini warimacha sigi aibana Bhudichandra Heisanamba taminarasi hojik warimacha Halakpa Nong amuk ngan numit amukta hospital gi manam chelaba phamung asida lairakliwase kaya di kuire sakiba kapkiba hidak langthak sing adugi kanababu karino test kaya masing khangdana tawkhre anabase aduni adani haina layengliba doctor adugi masindagi wahi ama phawba hairakpa laitri nahak nabu phare yumda hallo wahi singase makoina hairakani khanna khaurang na ngairakpani adubu hairakani haina thajaba ngamlaktre manisang hiplammadagi huk haugatli masado phanayamna sontharaba phawba makanthi adudi handri numit kayani hanna phawba yengbirudraba isa isairaba samado hainingba phawdraba khut aduna khomjin tasinduna punsinnaraba honai yumdagi lakbada selakkiba pijolado khongdokladuna soksilaba saktamado lotsinanaba honabaga loinana masagi phibamado khajiktang hainingbu matau amada thamnanaba honai doctor na iramba hidak singado lairuraga hobe halakpada manisangna tawramliba matawado ubada hoibado ngak i kaidawre yumda hananaba tawrasi doctor dagi che sang singdo khara lauthokpiruro karino nangna nganglibadubo doctor na hallo haiba sunatana wahai ado ngairagumsi chatnanaba tawrasi haina manisang hirol singado mathang yomsinba hauki mahakna asumna mafatta saurangna laurakpa phirepse hongdo uya gande nung atekpa sambagumbani thabat tatkalli ngangnaba yagande haibase thoibana khangi mahaki adugumba mirol horatnaba manba mataw aduda yumda laiminabadadi thoibana athibo haisinaduna saiba phawba yawi nak yetta laiminariba mayam adugi mamangda Cinta paudana duna ngangnaba su lemloi haiba khangi manisangi angang masa manba matawadu da thoiba sauningbadi khoidaudi bri thitlabani mahaki asaubado miengda da phongdoklaga phonde khitang kalapna thoibana manisangda hairai masigi matungda dine doctor da sasi haina amuk hana hairakpa yaroi ko layong ado khangmallaktraba adudadi laigi nungsinabu oiridra haiduna uningda mawong khalli inkhong laikhong thidokte haiduna ahal singna ngangbadagi thoibana paknaba maiba thibada awuppa una longi haibadu yaurabani panji yengle pratikar tawi maiba yengle thau tawre khayom saban usin anam mathau pokpa pumnamak tawdaba laitre anauba lai phaurakpagi pau hek tabaga chatnanaba honai laplingai masak udringai dadi lai oiraboi ninglui naksiluraba kandadi mi hekta oirami adubu thoiba manisangi anaba adutabu pharabadi haiduna paknaba maiba amatang thiba hanba laite jingjingi lautaba matamni khungangi mi pumnamak labukta khoiren masa panaraba matamni yumda mi ama lakpa matamda phida thabinanaba miga lainaba matam natte asiguma matamda naaribani haiduna hiptuna laibado manisang hangpham khangde mamangda ngangba ngamdrabasu matungdadi thabak suningdabadagi jingjingi chinkraba matam asida nasinaduna laire haina jibol ngangnarabani adubu mahak tasengna anaba misak amani haibasimadi thoiba khaktana khangi masang maming khangba ngamdriba anaba amana manisangbu pungning wakhal hakchang pumnamak lanpha amana nanthokpa ngamdana thambiri haibase hakchang tangkhai oiba mahakaktana khangi hoibana pamphel nairubagi wana labuktagi karakpa tanja amadani manisangdo kaubada yamna wana kang khonjel mukta sauna khumlai masado wana far haina hamungda naheduna lairami manisangi oiriba phibam aduda hoiba khong thangdokpa ngamdre
ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯅꯕꯒ ꯂꯧꯔꯤꯡꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯨꯝꯅꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯂꯧꯍꯣꯟꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯏꯒꯗꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯧꯅ ꯂꯧꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯅꯤꯁꯪꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯒꯥꯔꯤ ꯋꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯉꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯅꯤꯁꯪꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯂꯤꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯧꯔꯤꯡꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯦꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯃꯦꯙꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯒ ꯃꯥꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯅꯤꯁꯪꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯅꯤꯁꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯨꯡꯕꯪꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯤꯁꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯍꯟꯗꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯗꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯠꯈꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯈꯤꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯅꯅ ꯀꯨꯝ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯣꯠꯇꯅꯅꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔꯕꯨ ꯐꯔꯤ ꯄꯣꯞ ꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯦꯙꯥꯅ ꯂꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯣꯔꯩ ꯏꯔꯩ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯎꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯔꯆ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯔꯒ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯪꯖꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯙꯔꯃ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕు ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯌꯨꯝꯈꯔ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯔꯆ ꯑꯃ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌా ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯒꯥꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯐꯖꯕ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯕꯥꯏꯕꯜ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯣꯛ ꯃꯤꯆꯥꯟ ꯐꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯁꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯂꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯈꯤꯁꯤ ꯂꯧꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯅꯁꯥ ꯐꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯂꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯦ
hayang anganba ayukta haugattuna satkadawriba lambi ado manisang mitmangda urakpagum tawrai. Mangoi haoi ngaihak uiron tumthabagum tawrui. Manisang asum leptana satli. Mapuroiba thoiba amadi masasingna mahakku thindorakpa oinasu tawi. Mahak yumgi thonggaldagi asum lapthorai. Mahak asum lapthorai. Masasinggi apikpa makutsing aduna mabu bidai piraduna haihawbado ukhidre. Asom tamlaba mafam amada sakhangdaba misak amana mabu taramna okadabogi khut thangatuna leplibado urakpagum tawrai. Manisang aping apai oina mitkap khangthok thoi. Sintharakliba pi marik singado mathanta taithok saraduna manisang amuk tumthanaba honai. Karigi kaplibano aina hinglibase nang amadi isasinggidamaktani karigi wakhal aduk sontharibano. Mahakki adugumba sonthaganba matau aduna thoibado warubadagi mikup ama phawba tumthaba yararoi khallubada manisangdo tumthaba themlage hairamlaga tumina laikhre. Adubu sakhangdriba lambi ama mahakki mitmangda hanna udunata lairami. Usinna sina pastor aduna lairiba singi khulado yaure. Kongamdraba laina amamamga loinana lakliba mioi singado thengnarubadagi naitom tabagi nungaitaba adumadi phautre. Masagi anabagi wakhaldagi hendoktuna lau panba loihauraroi haibagisu mahakna wai. Poptuna awat kangkhatpa ngamdana nabamaksu natabanina yumda silhauriba thabak mayam adugi khanbada manisangna thoibabu yumda amuk chatluraga laknaba kanna hai. Mahakki asigumba ningaise thoibagi mafamda anouba amadi natre. Manisanggi aningba apambado hungnanabagidamak thoiba manisangbu thanamlaga yumda amuk chatpa tarami. Mathang lakpadadi isasing adusu pubirau. Nahangna salamdai sida aigi anaba pumbase poppa oiro haina haiduna bor amatadi pibiramu. Lining on khre haiduna aibu inthoke haina di khanbiganu. Awaba asidagi koknaba aigi lambi amata laitre. Manisang thoibagi makhong konduna khonjel thokna kablakle. Asonba pukninggi phibamado laksilladuna thoiba manisangbu nungsina konkhatpiraduna hairai. Dharma haibasidi pamjaba masugi phijol amagumbani. Lining chamarak olabasu nangbu aigi natte haiba yakigadro. Ai asibu nangi oidre kananano haigadaba. Karigi pukning ado sontharibano nangi damak ai lairibasidi. Anganba ayuk amadani anabasingbu mateng panglibi nupi ama laklaga manisanggi masada siriba likpol laitengi polamsing lauthoknaba hairei. Yumdagi lining thau khurumlaga khong thangdorakpada punsi chengjelni haiduna hakchangga thadoknaba phatte haina khalliba posaksing ado loina lauthoknaba hairei. Anganba ayukta haugattuna iruzaraga laigi puja nangnanaba laibakta sandan machet amatang thinjaba dusu yaroi hairakle. Anaba adutabu phagani hairabadi manisang makoina hairakpa khudingmak taurage haina khalle. Nakhoigi nasada lairiba laina laithungsing ado kokpinanabagidamak isor masa ibungo mahakki mafamda sangjasi. Madutada saitangi makuttagi nakhoigi thawaising ado ibungo mahakna kanbiba ngamgani. Aikoi punna ibungo mahakki mingkhai khonjel hauna solasi. Pastor na hairakpa wagi matung illaduna mayam ado khonjel hauna sonarai. Mikup kharadi mafam ado ibungo mahakki mingkhai sonbagi khonjelna umnin nilli. Manisang pukningdadi khankhibani adubu mayamna hauna sonariba mingkhai ado jinbal pauna thokpadi ngamkhide. Saudaba sakti amana hajinduna thamkhibagum layeng ado khatpa ngamkhide. Masagi anabagi maisak khangba ngamdana laimaida tharo onduna khanglibasing aduda pastorna mingkhai ado solu tattana hai. Anabagi maisakna nungpal olabasing aduna pastorna hairakpa wahai khuding khonjel hauna matung ilai. He thaujal hairaba isorgi masa ibungo nahakna aikhoigi hawai hakchangbu saitangi makuttagi kanbiu. Ibungo nangonda changjaraga laina pumnamak kokcharage. Makhoi mayam ado mathang isingda kumhanduna
wasak halle madutada pastor gi khut aduna makoi gi kok ta thamladuna taram no okli oiba phiba maduda manisang masado kiman khibana thak thak nigla i uchin nasin mayam adugi marakta mahakki yahoudre adubu mathangi numit amana mabu ngaiduna leiri haiba khallubada pungingda akiba amadi fauri mathangi numitpu ngairiba lonaba ahing adumadi manisang mikup ama phawbo tumthaba yakhide malayam asida leiriba miyoiba kudingmak magi thajanabagi liklam amamam leinariba ngaktani liklam kudingmak thajarubagi palefam khangdaba awabagi awaba amadi haksang indri nungda phawrakliba anabagi maisak anigi marakta manisang nungpal ola i awabado mikup amata oirabasu kauthokpa ngamnanaba mit ani ado ngaihaktang uisinanaba honarui ningthiraba phijol seladuna chinglemlaba pastor aduna manisang da hairai Prabhu Jisugi lomba naidaba minglenado solo manisang nangi awana pumbasu pokpinaba athoiba ibungo magi umfamda sangjero manisang pastor gi yathang innanaba honai adubu layeng ado khatpa ngamlakte pastor na amukasu hanna yathang taurai adubu manisang gi layeng adudi khatpa sungam ngamlamde akoibada leiriba miyam adunasu manisangda Prabhu Jisugi minglen sonanaba hairai khonjen singado hauba sumasum hengalai manisang tawpham khangdana wana khangli holamba sorado lepkhibagum taurai manisang aroiba thauna amaga loinana laurai aigi layeng ase khatpa ngamdre manisang mangphaunai phuk haugatli maida karamliba humang marik singado taithoi sorama saning tana hondoklaga tapna muk hipthai thoibado pamphel sampot khoiramgani masa singado mamita urai sak sadana school karamgadra lawlingbado khulang masing suna kumlamgadra kum khudingi di mahakna sathok saba khulangna lupa ama phawbu tingdana lingjabani masa yauna lingjarabadi lahondo masa setana chupto kungna linghaunaba honajabani khulang nupi singaduna marolama masa masagi ngam puthadana bo honabada chupto Kuranduna lanna lingamgadawribani hakchang sinabu kallabadi koinugi khulangdi sel tingna nekleroida kum amagi serauba nangnanaba mabung maposingi mafamda kum amagi tamjage khanna makut mangna sajakiba khudai singado phithuk kaidana upuda sectionna haptuna thamlambani khwangda sana pige setuna lakliba hiangaigi nini panba ningol sakauba numita mapam lamdamda kena satke khallibani mabung mawpasingi mafamdagi mamal naiba dakina lauge hainasu khanjade punsi supa mapuroiba amadi masasing marum thupna huya tusitna ana yak yaudana hingba ngamjananabagi bor adumatangdi nijaning khibani kumsi sahigi kalen haraubasu yauba ngamhaude jagoi thekna sage khanbani ngamkhide haukhiba sahigi sali sabada makok singkhibado ningsinglai maibina fauba manisangda henjinba ngamkhidabani kadomdagino singnunggi hari tamnagi khonjeldagi henna taba phangdraba mafam asida tarakliba khonjel ase mani manisanggi nakongna tariba khonjel ase umanglai haraubagi khonjelni hairanggoinida chanaba hainida sibuda thoina hauba haidi chindamba hainida ibema nangdi kari oina nungaitabano aigi nungaitabase haujik phauba karino haiba ngamdri se ibungo mahakki thaujaldagi thuna phaba oirasanu thangnaba kada laibi unsada angauba machet paklabi ahal oirap tawbi nupi ado manisangi manakta sangaktuna hamlai asikpada mathanta wakhal mafang khalamba manisang nupi aduna lirakliba wari aduda wakhal ado amuk lupsila i nupi aduna kari no wari mayam ama makhalira i ibema isor thajaba mitana isorgi thaujal phangbani ko isanupa amakhak poksabado sirubadagi hinglaklabani doctor na yararoi haiduna yumda putharaklabani isagi thawaido haksangdagi lapna chalurabani ibungo mabu ningjabagi mahaina pastor na thawai ado
hakchangda amuk kauksinbibadagi isado hinglakkhibani hawjik makoina lairiksu lemna tamhanbire hayeng tamba loiraga thabaksu tawhangani hai ibungo mahakki thaujaldagi hawjikti yamna wana hingbasu oidre aigi anaba asisu makoina healing tawbiri soidana pharakani haina thajai aduna nangsu ibungo mahakki mafamda sangjaro lirakliba wari singado taruraga manisang wakhalado hena laitafam khanglakte mahakki wakhalna hayengbu taramna khak ongningde mapuroiba amadi masasingi wakhalna kallaba thauri oiduna chena punsilliba ado hadattuna chatnabagi huna lamba phanglakte adubu laina amamamga sagonaduna mafam aduda lakliba singadugi maithongdadi hayengna asum naksilakpada nungaibagi mamitari anauba mapok ama khutna lamba phanglabagum haukraba awana pumba kaubagum uri awaba asidagi koknabagi damak bonda satpagi mataugum sanglaba matam kaya yumgi makhada laiba phanglaktre sel kaya tingle lanthum kaya amasu kaithokle nungsiraba masasing mathada konduna tumjaba phangdre bar mayamase punaba honabada mapuroiba thoiba busu tumpham chafam khangdana leli umnamak asigi mathakta mahakki pungningi apambado phangnanabagi damak mapuroiba thoibana ayabasu pirabani adubu manisang lepliba khongpham adudagi mahakki wakhalna khongkap ama phauba hangdoktuna satpa ngamdri yasanglakpaduda yum nungsirai manisang nungti numit khuding phunga mai hauduna saramahi laimaren phunga lairuda khoiru thongmai thanduna laining parai sena thongni javani karamba numit hada yum adugi makhada yumgi laibu sena thagona jaduna mapuroiba amadi masasinga momon nokna ana ayek yaudana khuya tusitna laijaba phanglagaba thaplaba mafam adudagi manisang mayum maikai oladuna sinban thoktana pungning laitana thongni jarai nahan mukki mapokta kari langjakhibanano nanaibo suk pahanbiribasibo asat chatta lengli paliba pumnamak nangna sembibani taibung mioibana thengnariba awana khibiksu nangi kusemni pumnamak nahangna kuhanbibasu ngammi nanaigi layeng asina ibungo nahakki mingkhai natana atopa mingkhai ama sonjananabagi hauna ado laijadre yum adugi makhada ibungo nahakki narum thupna punsigi aroiba sor honba mikup adu phaubadi hingjaba ngambagi thauna adutadi nanaida pinabiyu thabak wana sururaga hauwa hautaba thidana araiba khara saraga ningaidana tungpun taliba mapuroiba thoiba amadi masasingi sakamado manisang mitmangda sangsang urai mayam marakta laihawrabasu mahakki sontha manba pungning matado khangbana thoibana manisangbu mathanta thanamlaga hong thangdokpa ngamkhidabani mathanta naitom tabagi tusonnaramba wakhal aduda khanghaudana hauna ama lakpagum taurai pokpa siba naiba taibang khongchat asida mahak sigani khanbada yamna wakhi mapuroibaga kainagani khanbada amadi nungsiraba masasing mathadagi senagani khanbada manisang mikup amatasu laitana laiba ngamkhide asida sunatana taibang panasidi hawai panba ahingba singkhaktagini asibagi mafam laite haina mahangna sena thazakhi nungaiba phajabatana hallaba ahingbagi taibang pal amabu kanana thadoktuna saninggadage masimakna manisang sigani khanbadagi haifam khangdana wakhibani adubu ngasidi manisang sibagi damak karigi aduk warufam thopage haina khalai poklabadi sibatai asiba kauba mahakki mafamdadi kanabusu asau pisak haide magi matamdo yawraklabada matik magul lairaba ningthorel kayasu asiba kauba mahakki mafamdagi nanthokuna satkide aduna manisang ngasidi asiba kauba mahakna mitmangda leplarabasu mabu kiduna amuk hanna selaroi haina pungningda chap yungna lepkhre karigumba siba tarabasu mapuroiba amadi masasinga pungmen paumen aduna makoigi makhutmangna ilakpa ising marik amata oirabasu thaklaga yum adugi makhada aroiba nungsa sor honkibado pamlai
Sangsara sida lairiba mipum khudingmak magi masagi asengba saktam amamamga loinana poglakhiba amadi hingnariba ngakni siba phauba adubu ngaktuna thamnaba honabada mioi pok amagi kaifadraba lisatni haibase manisang sena thajara I daramagi Michael marumda mioi bana mioi babu lana lamjingnaba honariba pumnamak adubudi hazaba ngamlakte manisang yumda prap haningla I mafam aduda mikup ama phauba panthaduna leiba pamlaktre tekta kaidana yum phauba chatpa ngamnarabagi thaunado pinabiu haina laining thaubu setna thaunijara I nong ngalakani khanbada laitafam khangdana wana khanglambi manisang nong ngalhaningla I anganba poraugi ngangranaba masakado uningla I isik hullaba ahing aduda pumnamakna ningaidana tungkhun tanakrabasu mahakti tumthagani haiba kaukre hadok amana kaisum sangi thong hangdorokpa ngaibagum thokre manisang ka aduda lairiba ising khara aduna masado sengdokle ngarang namduna lauthon khiba khwangde siramba jantra amadi likol singado sijille section na yomduna thamliba sandona do hubakta nairaga laibakta khitang namsille lamsang chatpada pangal oina bahaiduna phangchet phiado khwangda chetna sesille nongan phung taurakle phi mayom ama yepoi yanboi sadau thonglap tauna chatlibado phana tamlakle uchin nasin gari thapam yausilakadaure manisang aroiba oina mahakna lakliba lambi aduda amuktangdi tunghanduna yenglammi